Silav û rêz. Wane ev Xwedê hez kir dê ser rahênanê di kertê çarê bîtin ji beşê duê. Em bîne ser rahênana yekê heta şeşê. Şeş wêneyê dayne me û yê gotî wêneyê ronkirina nexşeyê bi kar bîne bo hejmarkirina armancê ji layê rastê û layê çepê demê x nêzîkî sî bît. Paşîngê gotiye me armanc x nêzîkî sî bît bo f of x'ê anku hejmar bike. Heke hebît paşî danûstandinê li ser berdewamiya nexşeyê li X yeksan sî bike. Wêneyekî yê gotiye me demê sî yeksan bîtin ib sê. Li vêrê eger tu sehkê wêney beramberî sê demê armanc ji layê rastê û ji layê çepê nêzîkî sê dibîtin ji her du lave bihayê way dibîte çend dibîte yek. Kewate bihayê armancê li wêrê êke demê X yeksan nêzîkî êkê dibîtin. Her wisa nexşa me jî tu yê dibînî nexşeyeka berdewam e tu wê xalê de û xalê di piçandinê nînin. Wênê duwê eger tu bînî yê gotiye min demê sî yek samî bi salib du ya anku demê x layê rast û ji layê çepê her duka nêzîkî çend bî salib duyê dibîtin bayê armancê çend derdikevî dibîte salib du. Nexşê min yê berdewam e di vê xala henê de demê x yeksan bîte bi çendê bi salib duyê. Wênê jimare sê eger tu berê xwe bideyê li vêrê bazineka sor ya hey siyê de demê sî yeksan bîtim sê. Li vêrê bahê armancê demê x nêzîkê sê dibî şilayê rastê û şilayê çepê dibîte çend dibîte sifir. Ema berdewamiya vî nexşeyê nexşê min yê berdewam nîne. Rast e armanca min şilayê rastê û layê çepê ve dibîte sifir bes bihayê f of x'ê demê x yeksan bîtin bi sê dibîte çend dibîte yek anku armanca min x nêzîkê siyê bîtin bo f of x'ê yeksan nîne bi f of sê çunkî f of sê dibîte yek. Raynan çarê yê gotiye me demê sî yeksan bîtin bi salib duê. Li demê eksa min şilayê rastê û şilayê çepê ve heduka nêzîkî salib duê dibîtin bihayê armanca min çend derdikevin dibîte mûceb du. Bihayê armancê li vêrê du e bes nexşa min ya berdewam nîne li vêrê boçî çinkî bihayê armancê ne yeksan e bihayê f ê. Armanca min x nêzîkî salib duyê bîtin, bo f of x'ê dibîte du, bes f of salib du dibîte çend? Dibîte sê. Kewate nexşeya pêçiya li vêrê û ya berdewam nîne. Em bîne wênê jimare pênc û rahênana jimare pênc çi daye me yê gotiye me wênek û demê sî yeksan bîtin ib çarê. Li vêrê em bên Armanc layê rastê ve demê nêzîkî çarê dibîtin, bihayê wê dibîte du. Her sal bihayê armanc ji layê çepê ve demê nêzîkî çarê dibîtin, dibîte sal û du. Kewete armanca min li vêrê hebûn nîne, bo çî? Çimkî armanca layê rastê ne yeksan e bi armanca layê çepê. Her wisa ev nexşê henê yê piçiyaye demê X yeksan bîte bi çendê? Bi çarê. Wênê şeşê û dîmahekê dibêjte me armancê bo me bîne der demê sî yeksan bîtin ib salib êkê. Eger tu berê xwe bideye wêneyê li vêrê demê çilayê rastê ve têt nêzîkî salib êkê dibît dibîte sifir her wisa demê ji layê çepê ve wênê me têtin dibîte çend dibîte Du demê x nêzîkî salib êkê dibîtin. Kewete armanc hebûn nîne çunkî armanca layê rastê ne yeksan e bi armanca layê çepê. Her wisa nexşê min yê piçiyayê demê x yeksan bîtin bi salib êkê. Rahinana heftê heta dehê danûstandinê ser berdewamiya nexşeyê bike. Wênê heftê eger tu bînî nexşê me yê berdewam e hemî jimarê rastî de ji bilî demê x yeksan bî tu bi salib du û mûceb du nebîtin tu wan hedoka de nexşeya berdewam nîne û ladana piçandinê îtşan de nîne. Wênê jimare heşt eger tu bînî nexşê me yê berdewam e hemî jimarê rastî de ji bilî demê x yeksan bî tu bi salib êkê yê piçoya elwêrê û ladana piçandinê jî îtşan de ye. Wênê jimare neh nexşeyeka payîzkî ye. Li vêrê nexşa me ya piçiyaye di hemî jimarêt temam da û ladana piçandinê ê tişan danîne. Li vêrê her nexşeyeka payîzkî tu bînî dê bêjî nexşa min ya piçiyaye û ya berdewam nîne di hemî jimarêt temam da. Wênê jimare deh. Nexşa me ya piçiya li demê eksê eksan bîtin pêkê û ladana piçandinê ê çiyan de demê eksê eksan bîtin pêkê. Hindek rahênanê diyê ew dibêjine me dirist e ya ne dirist e. Yê gotiye me heke destewajê ya dirist e hoyê wê bêje û heke ne ya dirist e bi dije nimûnekî bi selmîne. Li vêrê eger em bêne ya êkê. Heger armanca me x nêzîkî c bo f of x yeksan bîtin bi l û f of c jî yeksan bîtin bi l dê nexşa f li x yeksan e bi c ya berdewam bît. Em bêne li vêrê bersiva wê ya dirist e çunkî êkiş mercê di berdewamiyê çi bû? Me digotî divêt armanca me demê x nêzîkê c bît bo f of x'ê yeksan bîtin ib f of c hemî her du it yeksan bin ib jimarekê ki hate ev bersivanê me gotiya dirist e. Ya duê dibêjte me çêdibît nexşeya rêjeyê jimareyeka bê sinûr ya xalên piçandinê hebît. Bersiv ne ya dirist e, em dibêjin nexêr çunkî heger f of x nexşeyeka rêjeyê bîtin, h of x li ser g of x'ê bîtin û g of x eva dikevte jêrê qezda me nexşeyeka radedar bîtin ji pileya n. N her tuwaneka hebît her jiwanek jimareka bît danebît nav jimarê di rastî de. Dê nexşeya F bi zêdehî ên xalên piçandinê hebin. Em bên sehkêne nimûnekê li ser vê. Lêrê me got eger F of X a me yeksan bîtin bû nimûne êk li ser X tuwan du jê biçin êk. Ev ê nexşê dê çend xalê di piçandinê hebin? Bi tenê dê du hebin. Carekê li X yeksan e bi êkê û carekê li X yeksan e bi salib Êkê. Û bi ca her nexşeyeka hebîtin, jêrê wê radedar bîtin, ka tuwana wê çend e, di hind xalê di piçandinê bi zêdehî hebin. Ya siyê, heger f of x yeksan bîtin bi g of x, demê x ne yeksan bîtin bi c û f of c jî ne yeksan bîtin bi g of c. Di êk ji her du nexşeyan bi kêmatiya piçandî bît li x yeksan e bi c. Li vêrê em bêjîn Bersiv ya dirist e boçî çunkî du nexşe ha wêne ne bo nimûne eger me hebîtin f of x yek yeksan bît x tuwan du jê biçin çar li ser x jê biçin du û me g of x yeksan bîtin x komkirinî du û x ne yeksan bîtin bi duwê dê g of du yeksan bîtin bi çendê bi çarê belê f of du ya pênase nekiriye. Kewate her du nexşe it yeksan in heman bihayan de ji bilî ku nexşeya F ya piçandiye li X yeksan e ib duê. Li vêrê ger em bîne bersivê me got bersiv ya dirist e çunkî du nexşe ta wêne ne. Çawa ha wêne ne? Eger me hebît F of X yeksan bîtin ib X tuwan du jê biçin çar li ser X jê biçin du û me G of X yek jê hebîtin Yeksan bîtin ib x komkirinî du. Ev her du nexşe it ha wêne ne. It hemî bihaya de armanca wa yeksan e. Ib tinê ev nexşe henê ya piçiya li x yeksan e bi duê û eva henê ya berdewam e li x yeksan e bi duê. Eger tu bê armanc jî bo vê wergirî çunkî ev ya piçiya e li x yeksan e bi çendî bi duê. Eger em bên armanca wê wergirîn demê x nêzîkê duê bîtin Dê çi lê din dê bîte x jê biçin du ek ewa serê em şîtal keyn eva henê jê x kom kinî du li ser x jê biçin du me şîtal kiro ya serê diye li xwarê bire biştêk çima li wêrê dê nexa dibîte armanc x nêzîkê duê bîtin bo x kom kirinî duê duê bînîm keyne divêre di encam di çend derkevît. Dê ça derkevît. Her wisa armanca vê jî demê tu wergirî demê x nêzîkê duê bîtin duê biket vêre de çend derkevîtin dê her çar derkevît. Kewate armancê tu hat hemî xale da it yeksanin bes ev nexşa heme gotî it xalekê da ça ye ya pênase nekiriye ji ber hindê ev her du nexşe it haw wêne ne û bersiva wî jî ya dirist e. Hindek rahinan meyteyn bijin bihayê Eyûbî û sî bîne derê heker nexşe ya berdewamît. Êk şwana ev rahinane henê yê gotiye me bo min bihayê sî ji vê bîne derê heker nexşa min ya berdewam bîtin. Li vêrê em bên heta nexşa berdewam bîtin vêtin armanc ji layê rastê yeksan bîtin bi armanc ji layê çepê ka nêzîkî çendê dibîtin li vêrê nêzîkî duê dibîtin kewet em dibêjin heta ev nexşa hene ya berdewam bît em şîn bihayesî bîne dervêt armanca min demê x nêzîkî duê bî ji layê rastê ve yeksan bît armanca min demê x nêzîkî duê bî ji layê çepê ve. Li vêrê em bên şîkar keyn û bihayê evê siyahenê bînîne derê. Li vêrê dibîjînê armanca me demê x nêzîkî duyî bî şilayê rastî ve bo f of x'ê yeksane bi armanca me demê x nêzîkî duyî bî şilayê çepê ve bo f of x'ê. Bo çi yeksane çinkî ewî gotiye min heger nexşe ya berdewam bît û çi xalê piçandinê nebin. Madem xalê piçandinê nîne kewete armanc şilayê rastê û layê çepê ve yeksan e. Me gotî armanc layê rastê ve kewete armanc nêzîkî duyî bî layê rastê ve bo f of x'ê eva layê rastê eva berê wê li serî bo rexê rastê. Her wisa yeksan e bi armanc layê çepê ve kewete x nêzîkî duyî bî layê çepê ve layê çepê eva berê wê li xarê dê bo wî rexê bîtin. Kewate heta nexşeya berdewam bît me got vêt armanc layê rastê ve nêzîkî duyî bîtin. Yeksan bît armanc ji layê çepê ve demê eks nêzîkî duyê dibîtin. Li vê rê bîn armanca xwe binivîsîn. Armanca me demê eks nêzîkî duyê bîtin ji layê rastê ve. Ji layê rastê ve min çi heye? CX komî şeş e. CX komkirinî şeş e. Ve yeksan e bi armanca min eks nêzîkî duyê bî ji layê çepê ve. Layê çepê yê me eva henê ye ve berê wê li xarê eks komkirinî sê ye. Paşinkê armancê xwe şîkar kein û bihayê sî ka çend eksa me li vêrê bikeyne cihê wê de dê bîte du sî eve me kire cihê eksê de komkirinî şeş yeksan e. Ev ê duyê bikeyne cihê vê de cihê eksê de dê bîte du komkirinî sê. Idîv de malwêrê du sî komkirinî şeşê we yeksan e pênc. Şeşê beyne rexidî Dî bide du sî yeksan e pênc jê biçin şeş. Kewate du sî yeksan e bi salib êk. Dabeşî duyê bikeyin her du la dê bo me sî çend derkevî dê bîte sî yeksan e bi çendê salib êk li ser du û ev encamê wê bo bihayê sî bo me derket. Pisyara dîvda bihayê Eyûbî bîne derê du negorin. Li van her du negora em di çawa bihayê wan ayîne derê. Yê gotiye eger nexşeya berdewam bî tu xalê piçandinê nebin. Heta nexşeya berdewam bî tu xalê piçandinê nebin. Divêt armanc ji layê rastê ve yeksan bî tip armanc ji layê çepê ve demê eks nêzîkî sîd bît. Siya me li vêrê çi ye? Carekê salipêke eve ji layê çepê ve demê nêzîkî salipêkê bît em bêjin eve ji layê çepê ve salipêk biçîktir e ji eksan ku x meztir e ji salipêkê eve dê bîte ji layê rastê ve bo salipêkê. Her wisa x biçîktir e ji sê kewate eva henê layê çepê yê siyê ye û eva henê yê çi daye me yê gotî x meztir û yeksan e ji sê kewate evê layê rastê ye bo sê. Em bên armancê xwe binivîsîn bêjin armanca me demek nêzîkî salib êkê bîtin işlaya rastê ve bo nexşey yeksane bi armanca me x nêzîkî salib êkê bişlaya çepê ve bo evê nexşa he. Her wisa bo rexê dî bo sê jî bêjin armanca me x nêzîkî sê bişlaya rastê ve bo nexşey yeksane bi armanca min x nêzîkî sê bişlaya çepê ve bo evî nexşê henê. Elvêrê me got armanca me x nêzîkî salipêkê bîtin işlaya rastê ve û işlaya çepê dên armanca dixwe nivîsîn. Her sal vêrê dibû me du hawkêşe çêbin. Hawkêşe yek û hawkêşe jimare du her du hawkêşa dê pêk ve şîkar keyin û da me bihayê Eyûbî bi derkevîtin. Elvêrê dê hawkêşek bi me ji vê çêbî da em bên vê şîkar keyin armanca me x nêzîkî salib êkê bîtin şilayê rastê ve. Yeksan bit armanca me x nêzîkî salib êkê bî şilayê çepê ve ka bayê tu çine. Şilayê rastê ve demê x nêzîkî salib êkê bî çende ey x komkirinî biye. Li vêrê me hey ey x komkirinî biye û eva dî şilayê çepê ve çende du e. Salipêkî bikêne cihê x'ê de dibite salip a komkirinî b we yeksan e bi çendê? Bi duê. Ev henê bo me bo çi hawkêşeyek hawkêşa jimare êk bo me derket. Da bên layê dijî nefsê şîkarê bideynê. Bêjinê armanca me demê x nêzîkî sê bîtin işlayê rastê ve hawkêşa me yeksan e. Armanca me x nêzîkî sê bît işlayê çepê ve. Ji layê rastê ve demê nêzîkî sî bî çend e salib diwe. Û ji layê çepê ve demê nêzîkî sê bîtin AX komkirinî bîye. AX komkirinî bîye. Sê bikeyne cihê vê de û armanca negorî negor bi xwe dibîte salib du yeksane bi çendê. Sê bike me di vêrê de dibîte sê A komkirinî çendê komkirinî bî ev e. Hawkêşeya jimare du. Bên van her du hawkêşa pêk ve şîkar keyn bo me çi derkevîtin hawkêşeya jimare yek li vêrê binivîsîn dibîte çi salib A komkirinî B yeksane bi duê. Her wisa rast hawkêşeya jimare du jî sê A komkirinî B sê A komkirinî B ve yeksane bi çendê Yeksane bi salib du. Ev e hawkêşa jimare êk û ev hawkêşa jimare du. Em bên van her duka pêk ve şîkar dikin. Em çên eva serî lêkdanî salib êkekê bikin û em çên jî ya jêrey lêkdanî salib êkekê bikin. Eger me lêkdanî salib êkê kir eva henê. Dê bo me çi derkevît? Eve dê bîte salib sê. Eva henê mucebe dê bîte salib sê. Eva henê mucebe dê bîte salib. Eva henê jî salibe dê bîte çê? Dê bîte muceb du. Elvêrî boçî me wekir de em şên evê digel vê beyn eva henê dê digel vê bîte sifir dê bîte salib ey û salib sê ey dê bîte salib çar ey. Wê yeksana bi çend derket? Du komkirinî du jî dê bîte çend? Çar. Eva henê lêkdanî salib êk li ser çarê bikeyn heker em vê hemiyê lêkdanî salib êk li ser çarê bikeyn dê bihayê ey bo me çend derkevîtin? Dê bîte ey yeksane bi çendê? Bi salib êk. Eva bihayê ey bo me derket. Ev bihayê eyê derketî dikeyne hawkêşeyekê da biket hawkêşa jimare êk da. Dew te bihayê bî jî derkevît. Eger me ev salib êke îna kire ha cihê vê da dê bo me bî çend derkevît dê bîte salib salib êk komkirinî bî yeksane bi çendê bi duê. Salib lêkdan salib muceb êk komkirinî bî we yeksane bi du. Êkê beyne rexê dî dibîte bî yeksane bi du jê biçin êk kewate bî yeksane bi êk ev e bihayê Eyûbî me bi xwe îna derê. Em bêne rahinana nozdeh lapara 67 dibêjte me cudahiya li navbera piçandina şiyana ladana wê hebît û ya şiyana ladana Piçandina wê nebîtin, bo me ron bike û di nav ronkirina wê de bo me nimûneyekê bîne. Li vê re eger em bên nexşeyekê bînîn ya ladana piçandina wê hebît û êkî ya ladana piçandina wê nebît. Em bêne ya êkî gotî nexşeyeka piçandê li x yeksane bi du û şiyana ladana wê ya piçandinê nebît. Li vê re eger me hebîtin f of x yeksan bîtin. Yeksan bîtin êk li ser x jê bi çend du. Ev ya êkê. Ev hanê nexşeyeka piçandiye li x yeksan e bi duê û ladana piçandina wê içiyan da nîne. Ya duê yê çi gotiye me ku ba bîşte me nexşeyeka piçandî li x yeksan e bi sal bi duê û şiyana ladana wê hebîtin. Li vêrê em bêjin jimare du eger me hebîtin f of x yeksan bîte bi çi x tuwan du jê bi çin çar Li ser x komkirinê çendî duyê. Eve nexşeyeka piçandiye li x yeksan e bi salib du. Çünkü salib du jêrê dikete sıfır, salib du bikeme di verî de komî du dê bide sıfır. Ya piçandiye li verî. Bes eger armanc jê bi demê bijmê armanca min x nêzîkê çendî dibîtin? Salib duyê bîtin serî şîtal kem x jê biçin du و x komkirinî du li ser x komkirinî du eva henê dê kurt bîtin dê bîte armanca min x nêzîkî salib du bîtin bo x jê biçin du kewate jêre nema anku ladana piçandinê li vêrê itşiyan daye demê x yeksan bîtin eb salib du. Ya ziyê nexşeyekî her du mercên pêştir pêk ve bo me sax ket. Qutabê xweşivî tu şê evê nexşanê ber û bajî key wekî çawa em bêjin jimare sê li vêrê eger me hebî tê f of x yeksan bî te bi çendî x kom kirinî duê li ser x tuwan du jê biçin çarê ev nexşa henê eger em jêre şîtal keyn dê çi lê din dibîte f of x yeksan e biçê. Carekê x jê biçin dû û carekê x komkirinî dû li ser x komkirinî dû. Berê xwe bidê li vêrê eger em ya serî digel ya xwarê kurt keyn ladana biçandinê ê çanda bî demê x yeksan bî biçandê bi salib duê wekî li vêrê me got ladana biçandinê çanda demê x nêzîkî çendê bidin salib duê. Ew namînîtin. Dê çi mîn te li wêrê? F of x yeksan e bi êk li ser x jêbirinî du. Li vêrê ev hanê kurt kirin nîne wekî vê ye. Ladana piçandinê tişan danîne demê x yeksan bî du kewa te her du mercê berî nû ke me di vê nexşehanê de me sax kir. Li vêrê qutabî xweş divê em hatine dîmayîka wan ev reheta wan eka dî Xwedê digel we bî tu serkeftî bin.